Regresa el safari nocturno del Parque de Conservación de Vida Terrestre más grande de México, African Safari, con una nueva visión, mejorado y con nuevo nombre, Moon Safari. El Moon Safari es una aventura en donde podrás convivir con la naturaleza de una manera completamente diferente y a la luz de la luna. El recorrido por el parque será a través de vehículos safari que te harán sentir más cerca de la sabana africana y las más de 5,000 especies de vida silvestre que habitan en el parque. El boleto tiene un precio de 2,450 pesos y el evento estará disponible el 27 y 28 de diciembre, todos los viernes y sábados de enero y el 1 y 2 de febrero. Así que ya lo sabes, si no tienes planes para estas fechas decembrinas, la naturaleza de Puebla podría estar llamándote.